ของที่เราได้มาทุกวันนี้นะครับเพราะว่ามีความสามารถมีศักยภาพในการจัดการแข่งขันครับแน่นอนค่ะเรารู้จักพัทยาว่าเป็นเมืองที่มีสีสันทางการท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะแน่นอนเมื่อวานนี้ค่ะพ่อเมืองพัทยานะคะคุณปรเมศ งามพิเชษเองท่านก็ได้มากล่าวต้อนรับในพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการค่ะอาจารย์เป๊ะแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนะคะนักกีฬาในทุกๆชนิดกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวพัทยาค่ะยังไงอยู่ที่ไหนนะคะติดตามเราแล้วก็อยากจะให้มาชมมาเชียร์ด้วยสำหรับแมตช์นี้เป็นการแข่งขันกันแบบเฟรนลี่อบอุ่นกระชับมิตรสบายๆค่ะอาจารย์เป๊ะแล้วก็เมื่อวานก็มีท่านสยุทธโหลทองนะครับนายกสมาคมกีฬาสปอร์ตแห่งประเทศไทยก็มาร่วมงานแล้วก็มากล่าวในพิธีเปิดด้วยเช่นกันครับแน่นอนค่ะและอีกหนึ่งท่านที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือ Honorable Guest ของเรานะคะท่านเจ้าชายไฟซอลบินบาดันบินสุลต่านอัลซาอุจากซาอุดิอาระเบียค่ะท่านก็เดินทางมาร่วมในพิธีเปิดของเราด้วยครับแล้วเมื่อวานนะครับมีพิธีเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็มีพิธีปิดในการอบรมผู้ตัดสินนะครับอีสปอร์ตระดับชาติเลเวล1โดยความร่วมมือของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กองทุนพัฒนากีฬาครับซึ่งถือว่าจะเป็นก้าวที่1นะคะสำหรับการอบรมการแข่งขันซึ่งจะมีผู้ตัดสินที่มีฝีไม้ลายมือและมีคุณภาพของสมาคมนะคะกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยซึ่งจะไปทำการตัดสิน70คนแรกด้วยใช่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทางสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยเนี่ยได้สามารถที่จะรวมภาคีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับเกือบครึ่งประเทศแล้วตอนนี้นะครับเรามีภาคีเครือข่ายมีนครปฐมสมุทรปราการนะครับกระบี่กรุงเทพมหานครหาดใหญ่ก็มีนะครับภูเก็ตและอีกหลายจังหวัดที่เราไม่ได้กล่าวถึงนะครับตรงนี้เรากำลังรวมเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งเพื่อที่จะพัฒนาในการอีสปอร์ตองค์การอีสปอร์ตต่อไปครับผมถูกต้องค่ะแล้ววันนี้เราก็จะเห็นน้องๆจากทีมงานหลายๆจังหวัดอย่างเช่นฉะเชิงเทราค่ะก็มาร่วมช่วยนะคะเป็นสเตจนะคะของการจัดการแข่งขันในวันนี้ด้วยค่ะ So good afternoon again ladies and gentlemen welcome to the second day of Saudi Arabia Thai Esports Invitational Friendly Match Thailand แน่นอนนะคะ We are in Pattaya and this is the second day of the competition and the next event for today is DOTA 2ในการแข่งขันในประเภทต่อไปก็คือการแข่งขัน DOTA 2 ค่ะจันเป๊ะซึ่งการแข่งขัน DOTA 2 นะครับก็คือมีตัวแทนจากประเทศไทยใช้คำว่าตัวแทนนะครับไม่ใช่ทีมชาติแต่เป็นตัวแทนที่มาการแข่งขันในนัดกระชับมิตรในวันนี้ครับสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างซาอุดิอาระเบียทีม B และก็ทีมชาติไทยทีม B ซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศไทยทีม B ค่ะซึ่งผู้เล่นของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยคุณอภิรัตน์ศรีสายคำค่ะคุณพีรพัฒน์บุตรตะคุณธนทรศรีเอี่ยมกุลคุณทีทัศน์ประเสริฐและคุณนพฤทธิ์พฤกษรีตนนท์ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะจากทีม Reaper ค่ะในทีม B ของประเทศไทยค่ะจันเป๊ะครับผมครับแล้วการแข่งขันในวันนี้ก็ยังมีการแข่งขันเกม ROV ด้วยถูกต้องค่ะเมื่อสิ้นสุดจาก DOTA 2 ก็จะเป็นคิวของ ROV ค่ะใครชื่นชอบนะคะก็ร่วมชมร่วมเชียร์กันได้แล้ววันนี้นะคะนอกเหนือจากเรา2คนจะรับหน้าที่ในการเป็น MC อยู่บนเวทีนี้ค่ะแน่นอนสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการที่ได้พบกับแคสเตอร์นะคะหรือว่าชาวแคสเตอร์นักพากย์ชื่อดังซึ่งแน่นอนว่าสลับสับเปลี่ยนกันมาพากย์ในแต่ละเกมด้วยนะคะซึ่งสำหรับ DOTA 2 ค่ะเรามีเป็น World Caster เลยอาจารย์เป๊ะเพราะว่าน้องมีความสามารถในการพากย์ที่จะมาพากย์เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะครับผมซึ่งวันนี้อยู่กับเรานะคะนั่นก็คือแคสเตอร์โดตาคนนี้ค่ะน้องแชมป์ไซครอปน้องแชมป์ตรีภพค่ะครับเป็นน้องที่มีความสามารถนะครับในการพากย์อย่างมากเลยครับเมื่อวานนี้นะคะถ้าเราได้มีโอกาสฟังนะคะในช่วงพิธีเปิดจะบอกเลยว่ากีฬา e-sport นะคะไม่ได้ส่งเสริมแค่นักกีฬาอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังส่งเสริมอาชีพแล้วก็งานอีกมากมายที่จะร่วมกันค่ะหนึ่งในอาชีพนั้นก็คือแคสเตอร์สำหรับทุกท่านนะคะที่อยู่ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาชลบุรีแห่งนี้ค่ะมาร่วมชมร่วมเชียร์กันได้และเราสามารถจะติดตามผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างคะจันเป๊ะเราสามารถติดต่อทางช่องทาง TESF นะครับของสมาคมกีฬาสปอร์ตประเทศไทยนะครับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็คือเราจะแข่งตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2566 นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะถือว่าเป็นวันที่บีบหัวใจที่สุดเกมก็จะตึงเพราะว่าจะมีการชิงเงินรางวัลค่ะจันเป๊ะซึ่งสูงมากๆเลยในทีมชนะเลิศค่ะจะได้รับเงินรางวัลประมาณ 3,000 US ดอลลาร์ค่ะและรองชนะเลิศนะคะจะได้รับเงินรางวัลประมาณ 1,500 US ดอลลาร์ค่ะครับผม
แล้วนอกจากนั้นนะครับเรามีการแข่งขัน RV พัทยาแชมเปี้ยนชิพด้วยครับโอเคค่ะตอนนี้นะคะน่าจะพร้อมแล้วนะคะสำหรับชาวแคสเตอร์ของเราเดี๋ยวเราจะส่งเวทีนี้ต่อไปให้กับชาวแคสเตอร์คนเก่งของเรานะคะน้องแชมป์ไซครอบค่ะสวัสดีครับครับฮัลโหลครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับโอเคHello. Okay. All right. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Esports Saudi Thai Invitational Friendly Match. And this is actually the second day of the tournament already. And okay. And yes, this is going to be one of the best match in the tournament. Let's say that it's in a friendly match in 3 days for sure, because this one is going to be Team Reaper as the representative from Thailand versus Team Saudi Esports in the best of 2 series, and I will be the commentator for the match. Well, we had a really great match yesterday. It was Team Tsunami versus Saudi Esports, and it ended with a draw with 1-1 series. Well, even though it was a draw, but it's actually full of so many actions, so many things we talked about. You know, after the game, we all the athletes still hanging out and talking about the games at the night, and it was really interesting. So today, Reaper, at the moment, are considered one of the top teams in Thailand. Well, in top 3 definitely, and they gotta play with the Saudi Esports, where which it's very strong team from actually the strongest team in the Middle East at the moment, because their training routine and their team facilities are all top notch. So this is going to be the clash between 2 regions, and this one you cannot miss it. ก็สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็สวัสดีด้วยนะครับอันนี้เป็นรายการที่ชื่อว่า Esports Saudi Thai Invitational Friendly Match นะครับเรากำลังจะทำการแข่งขันเกม DOTA 2 กันครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ Say hi to all the guys in the back who watching this through the stream of Facebook and also YouTube. Well, I do believe that this series is going to be long and exciting. Consider of the play style that the 2 teams has, especially for Team Saudi Esports that play a super aggressive play style. Well, yesterday they were playing against Team Tsunami, which have a different play style. Tsunami was more like a control team and playing it into very details. But today, Reaper was totally different story. They are actually crazy, actually the craziest team in Thailand. So expect to see the fight from 2 teams right from the start, ladies and gentlemen. It's going to start from minute number 1. And me as a commentator, I can't hardly wait for this one. And we are waiting for the athletes to get into the band pick phase. I think they are getting ready soon. And all right. Yeah, there are things going on around here. So talk about this tournament a bit. This is the Saudi Thai Esports Invitational Tournament. It's been an exciting few days here in Pattaya, as some of the best Dota 2 players from the Saudi Arabia and Thailand have been battling it out in an epic friendly match. Today we have, and on the other hand, we have Team Saudi Arabia, whose players have traveled a long way to be here today. They have shown impressions in skills and coordination and their aggressive play style. And on the other hand, we have Team Reaper from Thailand, who playing on home turf with support from the crowd. And actually, they have demonstrated the mastery of the game and have reputations of their also aggressive play style and strong team communications.
So both teams have been preparing tirelessly for this match, even though it was it is the friendly match. But these two teams are quite serious, analyzing each other's strategy and weaknesses, and are ready to give it all. Oh, I can't hardly wait for it. For the 7.33B patch, it's so many things to talk about the latest patch. I mean, we have all the new stuff. Imagine if you're playing in a major tournament, you go sleep, and then you wake up another day into the whole new game. Oh my God! Imagine. I and that actually happened in the ESL tournament in Riyadh, and that's kind of crazy, man. It's just the way that things change are too fast and too drastically. Oh my. Okay. All right. So I would say this event actually can happen because of our lovely partners, the Coca-Cola Hard Tip Country Group Holdings, German Auto, and also shout out to the hashtag agency Samsung, and the Central Pattaya, and Thai Esports, Gamer, Big Agency, and Commando. And thank you so much, everyone, for making this happen. Above all, we gotta do a big shout out to Thailand Esports Federations and also the Saudi Esports Federation as well. So thank you so much for making this thing happen. For now, we're gonna take a short break, and we'll be right back real soon.เสียคลิปอยู่เนี่ยมาร์คไว้ก่อนครับแนวหลังว่าไงครับได้ไหมเนี่ยฮะกระไรเสียคลิปอยู่เนี่ยมาร์คไว้ก่อนครับแนวหลังว่าไงครับได้ไหมเนี่ยฮะกระไร
ลียร์คีฟอยู่นะมาไว้ก่อนครับแนวหลังว่าไงครับได้ไหมเนี่ยฮะกระไรพูดถึงเรื่องราวนะคะที่มาที่ไปของกีฬา e-sport จากมุมมองของแคสเตอร์กันบ้างค่ะใช่ครับกีฬาคือ e-sport เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมานะครับก็คือเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในช่วงระยะหลังๆนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยคือเรียกได้ว่าทั้งหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐบาลนะครับหรือหน่วยงานภาคเอกชนนะครับเริ่มให้ความสนใจแล้วผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยเริ่มเห็นความสำคัญว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไปแล้วนะครับมันเป็นกีฬานะครับก็คือเห็นแล้วล่ะว่าบุตรหลานหรือเยาวชนส่วนใหญ่ตอนนี้ให้ความสนใจกับเรื่องเกมกันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็เป็นเหมือนมองว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งแล้วกันนะครับที่สามารถแบบฝึกฝนน้องๆนะครับให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการความรับผิดชอบนะครับในหน้าที่ต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกีฬา e-sport เนี่ยเลยถูกนำมานะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยเล่นเกมอย่างมีระบบนะครับเรียกว่ามีกรอบในการเล่นที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมหรือหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยเลยอยากให้มีกรอบตรงนี้เพื่อให้เด็กเนี่ยเล่นได้อย่างถูกต้องมากขึ้นครับพี่ป้องค่ะต้องบอกเลยว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะนอกเหนือจากน้องๆเนี่ยจะหาเวลาเล่นเกมกันแล้วเนี่ยหลายๆหน่วยงานก็มีโอกาสสร้างสรรค์นะคะการแข่งขันในระดับแมตช์ต่างๆซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะเบิร์ตเพราะเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่แค่แข่งกันเฉพาะนักกีฬาไทยหรือว่าน้องๆที่เป็นเกมเมอร์ของไทยเท่านั้นแต่เรายังมีทีมชาติซาอุดิอาระเบียมาด้วยนะซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระชับมิตรนะครับก็คือกีฬาเนี่ยมันไร้พรมแดนอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคือทีมเนี่ยระดับชั้นนำแน่นอนผู้เล่นระดับชั้นนำนะครับแถมมีแคสเตอร์ระดับชั้นนำที่มาพากย์แบบระดับอินเตอร์เนชั่นแนลให้เราฟังด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นะคะเป็นน้องคนไทยนะคะแล้วก็ถือว่ามีความสามารถแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะฟังไปแล้ว1 วันเมื่อวานนี้โอ้โหดูเดือดมากนะคะได้คุยกับไฟแลบเลยไฟแลบเนาะน้องๆที่พัทยาเขาก็เดินตามเสียงแล้วก็ถามว่าคุณมีอะไรกันเหรอคะคือไม่ใช่ตีกันนะครับไม่ได้ตีไม่ได้ทะเลาะแข่งกีฬานะแข่งกีฬานะครับเป็นกีฬาที่พอมันเข้าถึงอารมณ์นะคะจังหวะนั้นมันก็ออกมาเองเป็นธรรมชาติของแคสเตอร์ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่าต้องการจะสื่ออารมณ์ออกมานะครับให้ในเกมเนี่ยให้ผู้รับชมนะครับเหมือนบรรยายเกมฟุตบอลนั่นแหละครับที่แบบว่าจะเห็นว่ามีผู้บรรยายนะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่าเกมการแข่งขันตอนนี้ผู้เล่นพยายามจะทำอะไรนะครับแล้วก็มีความได้เปรียบเสียเปรียบยังไงกันบ้างนะครับวิธีการเล่นของทั้ง2ทีมเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วสำหรับตัวน้องเบิร์ตเองค่ะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพากย์ครับประเภทเกมอะไรเอ่ยพอดีถนัดนะครับในส่วนของการพากย์เริ่มมาจากพากย์ ROV ครับซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยเริ่มจากการที่จะชอบพากย์ฟุตบอลมาก่อนนะชอบดูฟุตบอลนะแล้วก็จะมีได้ยินเสียงพากย์ของนักพากย์นะครับที่พากย์แบบบรรยายเกมฟุตบอลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยทำตามมาต่อเนื่องอยู่แล้วแล้วมีโอกาสแบบเราเป็นคนชอบเล่นเกม ROV นะครับเลยเริ่มจากตรงนั้นและหลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนานะครับฝึกมาแบบเรียนแบบนะครับเขาเรียกว่า
ดูพี่ๆที่เป็นนักพากย์แล้วก็ทำตามมาอย่างต่อเนื่องครับใช้เวลาและประสบการณ์เริ่มจากการทำสิ่งที่ชอบนะคะใช่จน ครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นกลายเป็นอาชีพเลยไหมคะเป็น professional caster เลยไหมคะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ใกล้แล้วนะฮะ ใกล้ แต่ แล้ว ก็คือพอได้มาพากย์อย่างนี้ก็คิดว่าเป็นอาชีพแล้วนะครับก็คือมันถูกพัฒนาให้เป็นอาชีพมากขึ้นนะครับแคสเตอร์เนี่ยในปัจจุบันก็มีแคสเตอร์ที่แบบชั้นนำมากมายนะครับที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่นะครับต่างๆก็เรียกได้ว่าพากย์กันเก่งมากๆนะก็ดูเป็นแนวทางคือตอนนี้สามารถพัฒนาบอกว่าในฐานะแคสเตอร์เนี่ยสามารถเป็นอาชีพได้แล้วเหมือนกันครับและแน่นอนว่าในงานนี้นะคะนอกเหนือจากน้องเบิร์ตนะคะจะมาอยู่กับเราแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะน้องแชมป์ ใช่ครับไซครอปนะครับพี่แชมป์นะ เดือด คือพี่เขามากประสบการณ์ครับแถมภาคแบบในระดับ international ด้วยนะครับก็ต้องเขาเรียกว่านับถือแหละนะครับเพราะว่าพี่เขาแบบเป็นเหมือนอีกหนึ่งไอดอลของเบิร์ดเหมือนกันนะครับในการภาคเช่นกันนะครับและแน่นอนว่าเดี๋ยวยังมีพี่วินซี่ใช่พี่วินซี่มาวินมาแวะเดี๋ยวก็จะมาแวะอยู่กับเวทีของเราด้วยสลับกันนะคะมีน้องเบิร์ตมีน้องวินซี่แล้วก็จะมีอีกหนึ่งหนุ่มน้อยน้องไปนะครับที่วันนี้จะมาร่วมสร้างสีสันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง DOTA หรือ RV ในวันนี้นะครับน่าสนุกนะคะและแน่นอนนะคะลองให้คำแนะนำสำหรับน้องๆที่สนใจเกมนิดนึงว่าเขามีโอกาสยังไงที่จะพัฒนาตัวเองอาจจะมาเป็นแคสเตอร์เก่งๆเหมือนพี่เบิร์ตอย่างนี้บ้างคืออันนี้ต้องแนะนำอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของคนที่อยากแบบเป็นแคสเตอร์นะครับก็คือให้เริ่มจากเราชอบเล่นเกมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบมีการวางแผนฝึกซ้อมนะครับที่สำคัญเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจเรื่องการแบ่งเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับหน้าที่หลักของเราแน่นอนครับเป็นเรื่องของการเรียนนะครับมาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วสำหรับเราเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องเน้นในส่วนนี้ก่อนนะครับส่วนเวลาว่างนะครับที่เหลือจากนั้นนะครับเราก็ใช้เวลาในการเล่นเกมนะครับถ้าอยากเป็นแคสเตอร์นะครับก็ศึกษาในเรื่องของการพากย์นะครับลงมือทำนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นแคสเตอร์เนี่ยการลงมือทำสำคัญมากๆครับพอเราลงมือทำเนี่ยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหรือว่าผิดพลาดยังไงเราก็ถือว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้จากการทำสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เก็บประสบการณ์มาครับคล้ายๆกับการประกอบอาชีพเลยนะครับคล้ายๆกัน So good afternoon again, ladies and gentlemen. Yeah. We are the second day of Saudi Arabia Thai Esports Invitational Friendly Match Thailand, and the next event we will have the DOTA 2. Yeah. Yep. Yes, we will be have the like international match between the Saudi Arabian and the Thailand guy to fight each other in the friendly match here. Yes. We are very excited to watching the match here. Yeah. Okay. Depends on Dota 2. We have ROV again for the next event. If you can enjoy our games, you can visit our TestFTSEF fan page and visit online. Yeah, you can visit here and then enjoy the match and enjoy the game to have the international match that we have to waiting for. ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวนะคะเซ็นทรัลนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาชลบุรีตอนนี้ว่าคุณเองก็สามารถที่จะเข้ามาชมการแข่งขันได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าเรามีจอยักษ์ใหญ่ตรงนี้สำหรับถ่ายทอดสดการแข่งขันซึ่งนักกีฬาค่ะเขาก็จะอยู่ในห้องแข่งขันซึ่งต้องการความเป็นส่วนตัวและสมาธิถูกต้องครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการเล่นเลยครับและที่สำคัญเลยครับรายการนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนดีๆนะครับอย่างทางโคคาโคล่าหาทิพย์ครับขอขอบคุณค่ะ Country Group Holding ค่ะเจอร์มันออโต้ครับการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ #Esports ค่ะคอมมานโดเอเนจีดริงครับโทชิโน่ซัมซุงครับสยามสปอร์ตเซ็นทรัลพัทยาครับแล้วก็โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับไทยรัฐสปอร์ตนะครับคอมเกมเมอร์แล้วก็บิ๊กเอเจนซี่ครับถูกต้องค่ะและแน่นอนว่าในงานนี้นะคะนอกเหนือจากจะมีการแข่งขันนะคะให้เราได้ชมการแข่งขันกันอย่างสนุกสุดๆไปแล้วนะคะในส่วนของเวที Street Fighter เมื่อสักครู่นี้ค่ะเราได้มีโอกาสเห็นนักกีฬานะคะชมและใช้จอภาพนะคะโอ้โหต้องบอกว่าคมชัดด้วยความคมชัดระดับ 4K กันเลยของ Samsung ใช่ครับจอคือเป็นระดับแบบ 4K เหมือนกว่าตัวจริงไปดูบูธได้เลยนะครับยิ่งกว่าตัวจริงอีกคืองงเลยนะเหมือนจังเหมือนกว่าตัวจริงอีกจริงเราได้รสมากในการชมภาพยนตร์ใช่ครับหรือว่าเล่นเกมนี่สุดไปทำงานก็อยากได้ภาพคมชัดยิ่งกว่าตัวจริงก็Samsung นะคะวันนี้ออกบูธกับเราด้วยค่ะและแน่นอนว่ามีอีกหนึ่งยนตรกรรมนะคะนั่นก็คือ German Auto ค่ะได้นำรถ BMW ค่ะโ
โอ้โหมาร่วมโชว์ด้วยกับนวัตกรรมอันล้ำยุครถหรูนะครับแถมเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับก็ไปรับชมกันได้นะไปลองนะครับไปลองนั่งสัมผัสนะครับประสบการณ์ในการเรียกประสบการณ์การนั่งนะครับที่แปลกใหม่แล้วกันนะครับประสบการณ์แบบว่าทันสมัยแล้วก็หรูหราลักชัวรี่นะครับถูกต้องค่ะตอบโจทย์สำหรับคนที่รักอนุรักษ์เชื้อเพลิงธรรมชาติลดโลกร้อนนะคะแต่ราคาจะเป็นอย่างไรเราขอให้คุณไปชมก่อนตัดสินใจได้นะคะคือคุณภาพยังไงก็คุ้มกับราคาแน่นอนนะครับเพราะว่าในเมื่อเราจ่ายไปแล้วก็ต้องได้สินค้าที่แบบเยี่ยมนะครับแบบสุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับ BMW นะครับค่ะก็ขอบคุณด้วยนะคะมาเป็นอีกหนึ่งนะคะ Official Partner ของเราค่ะและแน่นอนตอนนี้อุณหภูมิที่พัทยานะคะเดือดกว่า40กว่าองศาไปแล้วน้องเบิร์ตแล้วอุณหภูมิการแข่งขันเป็นยังไงคะโอ้โห100 กว่าองศาครับ เดือดกว่าอุณหภูมิของพัทยาอีกนะครับยังไงใครผ่านไปผ่านมาอย่าพลาดครับสำหรับเกมการแข่งขันนะครับทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับแถมเป็นทัวร์นาเมนต์แย่งชิงตำแหน่งแชมป์ด้วยครับสำหรับรายการนะครับของพัทยา RV Championship นะครับที่วันนี้ก็จะมีถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้เลยครับใครผ่านไปผ่านมานะช้อปปิ้งนะครับให้เพลิดเพลินแล้วมาดูเกมการแข่งขันได้เช่นกันครับเรียนเชิญเลยครับทุกท่านครับใช่ค่ะและแน่นอนนะคะเดี๋ยวก็จะไปเจอน้องเบิร์ตอีกครั้งในบทบาทของการเป็นเช่าแคสเตอร์ถูกต้องครับใช่ครับยังไงเตรียมไปมันตามสไตล์เบิร์ตของกุมารได้เลยครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราใกล้แล้วนะสำหรับนักกีฬาขอเตรียมตัวกันนิดนึงนะครับยังอยู่ในช่วงวอร์มกันอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะใกล้เข้าสู่เกมการแข่งขันแล้วนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณภาพอีกสักครู่หนึ่งนะครับอดใจรอสักหน่อยสำหรับใครที่ได้ผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมนะมารับชมกันได้เลยครับผมโอเคค่ะและแน่นอนเดี๋ยวเราจะพบกับหนุ่มแคสเตอร์คนเก่งของเรานะคะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเตรียมตัวนะคะที่จะเข้าสู่การบรรยายนะคะแมตช์สำคัญนี้ค่ะครับเดี๋ยวยังไงก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมตอนนี้ก็ยังพยายามแบบเตรียมตัวอยู่นะครับว่าเพราะว่าอาจจะต้องวอร์มมีการแบบวอร์มแล้วก็วอร์มมือกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าต้องมีการวอร์มเหมือนการแข่งจริงๆทั้งนั้นเลยครับได้ค่ะงั้นเราส่งเวทีนี้ต่อไปให้กับแคสเตอร์ของเราน้องแชมป์ไซคลอปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปโอเคครับเดี๋ยวส่งไปดูนะเดี๋ยวยังไงไปรับชมกันต่อได้เลยครับขอบคุณครับกับ DOTA 2มีอิลูมิเนตเสียคลิปอยู่ในมาร์ทไว้ก่อนครับแนวหลังว่าไงครับได้ไหมเนี่ยฮะกระไรAlright ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ Alright welcome back to the Esports Saudi Thai Invitational Friendly Match. This one is going to be the match between Team Reaper, the Thai representative, versus Team Saudi Esports in the best of 2 match of Dota 2 in 7.33B patch. And you are here with me, Cyclops, as your commentator once again. Okay, we are now getting ready to get into the match, and well, I would say, like what I say previously during the early of the show, that this one is going to be a tough one for both sides. Well, I have seen them doing warm-up, and I would say that their skills are very close to each other. And well, the most important thing is these two teams have similar style of play, which is aggressive. So I do believe that this is going to be the fight right from the start, and I can't hardly wait to see what's gonna happen in a real game, which is now is ready. Let's go into the band pick phase. All right. So, if you just walk past by and you wonder, hey, what the game
is this is the game called DOTA 2. You know, the objective of the game is so simple. To win this game, you just have to team up with your friend of 5 and try to break through in the other team base. Alright, so this is the process of picking the heroes into the play, and the heroes have different spells and abilities, so you better band pick good to have a great game. So team hashtag Reaper started off with a Rubik, another popular hero, but still a Beastmaster for Saudi Arabia. Well, I would say that the Beastmaster is really a hero that's so hard to handle in 7.33b, you know. There are so many kind of item builds he could go. If you try to block him from the Helm of Dominator, Helm of the Overlord, try to, you know, block the creep camps and all those stuff, he could go for the other, like other kind of item builds. And man, what a versatile Beastmaster play. Or he could be played as an initiator with a blink jump and a primal roar. This will be played by Nas of Team Saudi Arabia. Interesting. This is actually the first time the Team Saudi Arabia picked Mirana. Yesterday they picked a lot of Rubiks. Both games they were on Rubik, but the Rubik got stolen by the hashtag Reaper. That was considered a good pick for Reaper because Rubik is actually the key component for Team Saudi. And a Pangolier. Interesting. These two heroes was the heroes that the Team Saudi Arabia used yesterday in the first games against Team Tsunami. Rubik and Pangolier did a great job. Saudi Arabia used Pangolier to play as a mid laner. That's crazy. We might get to see a Pangolier mid once again, but this time for Reaper. Slark has been banned. That was a great ban. Slark with a Harpoon is a nightmare. I mean, the coming of Harpoon, the new item in 7.33b, it's just perfect for Slark. Ooh, interesting. The Bloodseeker ban. I haven't seen any Bloodseeker in 7.33b yet. But who knows? There might be someone crack the code on that. Riki gone. Riki. One of my favorite heroes. I remember growing up playing Riki since I was like 18 or 19 years old. Should be around like 20, almost 20 years ago. Back then, Riki, the reason that people pick Riki is because it's invisible, and 15, 16 years ago, people are not into buying sentries or even some detection, so it worked back then, but not right now. Well, Riki with the sleeping dart still work. That's the reason why they banned. Legion Commander, another hero that got buffed in 7.33b. The switching between skill 1 and skill 2 just make him, I would say, dressing up faster, because you don't have to do so many steps in order to initiate. You just go in, and all those steps are shorter. That's why. Into the reserve time for Team Saudi Arabia. They gotta keep in mind that they are playing against one of the most aggressive teams in Thailand. There are two options for them. First, they wanna do a sustainable heroes, bring in some healers and stuff, or just go YOLO and fight all the way, playing aggressive as they used to. I would love to see them pick option number 2. Crazy stuff, man, really. Radiant's turn to Alchemist.
for Team Saudi Arabia. Not bad. Our heroes gain the new skills. Actually, back then, Alchemist was always disadvantaged because they only have like 3 fighting skills. Acid Spray, Unstable Concoction, and Chemical Rage. And the other skill was not so useful in the very late game. You know, at the late game, you don't want any more gold. But in this 7.33b, they gain the new skills called, if I'm not wrong, the corrosive poison or something. What's it called? Corrosive weaponry. Yeah, which is the Alchemist holds his weapon with an acid that apply a stacking slow and stated resistance reduction. Venomancer. Venomancer for Team #Reaper and a Timbersaw, another good hero to deal with an Alchemist. I am not sure if Saudi expected the Timbersaw or not, but it doesn't look good if they want to run the Alchemist as the main hero. 5 seconds remain. Venomancer. The heroes always being the center of all the debates. People love him a lot, hate him for the Venomancer. I mean, the hero are. I mean, it's kind of annoying dealing with all the plague wards, you know. But in the late game, do they want something better than the Venomancer? Something in the some crowd control skill. Visage, ladies and gentlemen. Visage is right here. It's been a while, but Visage is literally back in 7.33b, becoming one of the top contest heroes in ESL Berlin for Visage. A Grave Kill, 5 seconds. Soul Assumption, and summon the Gargoyle. Venomancer. Waiting for the 6th ban of Team #Reaper. They are looking at the last pick of Team Saudi Arabia. Right now, they also need to think about what they're gonna pick for the last hero. I think the last 2 bans will be dedicated to ban all the counter of their last hero. So Morphling has been banned. All these fighting oriented heroes of Team #Reaper still kind of lack of the very late game hero. The hard carry. I'd love to see something like a Phantom Lancer. I don't know. But Phantom Lancer that dealing with an Alchemist. Phantom Lancer. The Phantom Assassin and all those spirits are really popular in a 7.33b patch because the map is getting bigger and all the high mobility heroes are coming back to the scene. All the spirits, so like Rises again, Ember Spirit, Void Spirit, Storm Spirits, and all those stuff. 5 seconds. Radiant must choose. Phantom Lancer has been banned, yes. And it could be like, you know, interesting choice. To go for a Life Stealer. Well, if you pick a Life Stealer, then take a look at the vehicles. They do have a 10 Timbersaw to get in, remain. and also a Pangolier. Not bad. 5 seconds remain. Last pick from Saudi. Faceless Void. Faceless Void. Make the Oh. ultimate choice. Interesting, really. What a game.
Hello test hello yep test yeah all cool 10 seconds remain. yeah 5 seconds. all right Alright, ladies and gentlemen, we are in the first game of the base of 2 match. Prepare Salt yourselves for Esports the main event. versus Team Reaper. Interesting, what's it gonna be? Reaper is on the Radiant side. Reaper is his Highland representative. Salty on the Dire side. Here we go. This is crazy. Oh. Let's go, ladies and gentlemen. Probably this is gonna be the first big fight here. Start the fight already. Life Stealer on the V-Sage. Got a couple of hits. I can hear the unstable concoction was released on the Rubik. Everyone going on and Rubik, and that's the first blood. It's a trade though. Who's gonna get the second? Town walked away, get a little bit of SP back. Life Stealer back to stand down because of the wild axe. That's why they picked the Beastmaster. Wild access with the less mana is so powerful. Another wild access. It's gonna be a Life Stealer definitely. Life Stealer got a double kill. It's a trade 2-for-2. Reactive Whirling Day. Saw that coming. Crazy stuff right from the start. It's 7 down before the creep just hit. 10 players compete. As I mentioned earlier during the drafting phase, that this is actually the clash between two similar play style. Aggressive versus aggressive. And they're gonna keep fight right from the start. Oh, another fight going on around here. Unstable concoction. Oh, they're using that alchemist idea as a support. Oh, that's crazy, man. Position 4 alchemist is real. Wow, access. Top lane is a battle between the Faceless Void, Mirana versus Venomancer and a Pangolier. Man, this is gonna be a dangerous lane for the Venomancer, definitely. If you get jumped in by the Faceless Void or hit by a Sacred Arrow of Mirana, then you're dead. Unstable concoction. Going on free. Shield crash. If that would be another kill, I would expect to be on the top lane. This lane is quite dangerous for both sides.
Ticker. Used to play position 3 for Ticker. And now he's at mid lane with the Timbersaw. Fighting against the Beastmaster by Heyman. This is really a signature heroes of Team Saudi Arabia. They pick every game for the Beastmaster, and it seems like all their cores know how to play the Beastmaster. Oh, Bombardier luckily got away. The Fairy Fire saved his life. This boy made a mistake down on top. He was about to die with the poison, but he was denied by his teammate first. Bottom lane life stealer. All right. Powerful, man. Leading on the last hit is actually the Beastmaster. And at bomb lane. Oh, it's not looking good. Rubik being chased into the new area around the Lotus pool. The game is back to the farming phase once again. It looks like they just both sides just want their core to, get as much farm as possible. But we are getting into the time of all the objectives. The 3-minute rune. Gotta get the Rock Lotus. Having such a great time in the middle lane, both the Timbersaw and also the Beastmaster. It's gonna be the friendly lane over there. Nas playing V-Sage. This is not looking good for Nas. Oh, okay. Vader Master getting gone on once again. B1 chasing on him. And the amazing stick being popped, but still not enough. That was I said about the Vader Master, especially in this patch when you gotta deal with a lot of high mobility heroes. Like all the Emperor Spirits, Void Spirits, and in this case of Faceless Void, this is going to be a hard game for Vayno. You might gotta go for something to make yourself tanker, like a Vanguard, or I don't know, some utilities, mobilities, escape abilities. 4-4 game score. Lane looking pretty decent for the bottom lane of Team Reaper. Oh, not a mistake made. Oh, that was so close. Oh, okay. died at the hospital. Oh my God. Yeah. He teleported back. Not gonna be in time. That's big kill for Team Reaper at the bomb. T1. Oh, Phantom Scale, I can see some fights happening over there. Soul Assumption. Yeah, I think that's because of the magic stick. Devil. Dire structures are fortified. Top lane, nothing much going on. Seems like that's gonna be something happen at the bottom lane. Let's go. Dire should look to their middle tower. Nice. Both sides need to watch out the teleporter, because with the new 2 teleporters, they can just moving around real quick from bottom to top, and it's just making
prediction or player counting so hard. Oh, that was so close, and then follow up with the unstable concoct, easy kill. However, Venomancer did such a great job on top, get rid of Mad Frog, the keeper alive. That's such a great arrow. Chakram. It looks like a farming game to me. You know, after the big clash right from the start, people just want to be safe in the lane, especially for the position one from both sides. Just don't want to play any risk at all. E1 getting closer and closer to get his key skills. And who knows, once he has it, the game might be playing around him. Yes! His pen and arrow. Buckle. The damage of that Pangoli is ridiculous. Kinda like the way that they run this Pangoli as an off-laner. Or the Reaper. Diving in quite deep, put a lot of pressure on P1 and his helper, Mad Frog. Please. Oh. Tough lane for Saudi hard carry. Somehow they made more mistake on that. Mad Frog. That was the little bit unforced error, I would say, from Mad Frog and Tinker. And Heyman down. Reaper playing this game really well in the early stage of the game with a 4K ahead at the moment, even though they was ahead just 3 kills. But the network are big different. I'm not sure if, you know, like to use that Alchemist as a support would be a good idea. Telekinesis, that definitely a kill against us. Now this is completely dominating by Team Reaper in all the lanes with 5K ahead within 10 minutes. Dire's top tower is under attack. They're gonna find their way back. But the thing is, the hero that could find the way back, like Alchemist, is, you know, roaming around playing as a ganker. We might. This is gonna be a really tough job for P1, the Faceless Void, as everything is on his shoulders. Setting up the Ancient Spray, they're gonna take one of the most important power in the game. The first time, the Faceless Void using the Chrono Sphere. Will that be enough damage to take the Venomancer down? Okay, with the helper, yes he can. Bit by bit, they need to crawl back to this game. You can hear the primal roar as the fight going on in the middle lane. Defending for the mid-tier 1 tower, the dire side, rolling thunder just to get away from the Lancer with the wild access. Beastmark is stuck inside and not go down once again. Rolling thunder. A stun, oh no, he unstable concoction on himself. That was a perfect timing by Team Reaper. And they will definitely get this mid-tier 1 tower and then we just push in for the tier 2. Dire's middle tower. Dire's middle tower has fallen. 6K ahead for Team Reaper. Radiant's courier has been killed. Each brave No matter win or losing this game for Team Saudi Arabia, they got a lot to talk about during the team talk, waiting for the second game, especially in the early stage of the game, and also the draft. Here we gotta go straight for P1. Dire should look to their bottom tower. At first, I really Tinker 2 with the Timber Sword becoming out of control because of such a great lane in the first 10 minutes of the game. Tinker
Another kill by the bank player. Unstable concoction won't do much. Dire's bottom tower is under attack. Nice. Dire's bottom What a tower tough game is for him, you know. Dire's bottom tower has fallen. Nas been playing the Beastmaster 2 games in a row yesterday. And now he switched the hero to the Blade. Looks like the thing is not going his way yet. Oh, and something up from the Reaper side. There is little hope for Dire's middle tower. A big stack over there being found by Team Reaper. Now they gain control of the triangle some more. Nas gets the negative to the higher ground into the 3 heroes of Team Reaper. So it's something. Oh no. Unstoppable already for White Cat. Oh, scary. Dire's middle tower is under attack. Oh, playing a life stealer. One of the wildest hard carries in Thailand. Dire's middle Both tower. inside the game and outside. Oh. Now Mason mid there. Well, he was expecting his teammate to move in earlier. But oh, a rolling thunder. Oh, that was a really long rolling thunder, by the way. Oh, okay. See his target. I mean, if you could kill, that would worth it. Oh, killing spree already for P1. Interesting. This might be a recover from the Saudi side. Dire's middle tower is under attack. Just when we thought that Team Reaper already had this one. Oh, but yeah, the big problem is this Pangolier. Too much damage of the Fortifying their Pangolier, man. structures against attack. And the Midas faces Void. They Radiant's expect this game to be around like 45 minutes long. But it comes out Team Reaper if they want let the game be that long. Nice. Trying bit by bit to crawl back into this game. Rain Master is another annoying hero. You know, his plague ward that he maxed it. He maxed the plague ward. So the duration will be super long. And the HP of the ward is really big. Another mistake by Heyman. It was a little bit in too deep into the Radiant territory. There is little hope for Dire's Oh. Right in front of the base. Guard is trying to survive. Soul assumption, everything. is under attack. Putting in a lot of gargoyle. I think they're gonna catch that devil. Yes, jump around, everything. Die at the wall with himself. Dire should look to their top tower. Mid tier 2 has gone. So the area of farming of Team Saudi Arabia will getting smaller and smaller. They still have the side lane, side camps to farm. Dire should look to their But top tower. yeah, in the Dire NC it belongs to Team Reaper. Dire's top tower is known.
top 3 net worth from the Reaper side now. Highest net worth would be the Timbersaw, man. This is that's the reason why Timbersaw is one of the top contest pick in the 7533B major tournament, because it could be used against all the popular heroes in 7533B. You know, dealing with the large army and all those stuff with his whirling death and all the chakram. Yes! Gonna get an arrow. And it goes. Okay. Can't walk away, copy paste Marino. And now they're aiming for the Rubik first to prevent the copy paste Marino Chrono Clear from the Rubik. And they do the Rubik first, but man, so tanky. And actually sacrifice somebody live. It's a core. It's K-Man down. The Venom must fail. The rest of the team are solely trying to crawl back into the base, but they won't make it in time. It's the others. Dire bottom tower is in danger. They prioritize that Rubik so much in the team fight for Team Saudi Arabia, maybe because they don't want to get, you know, copy spell steals on the Chronosphere, so everyone can go straight on that Rubik, but somehow that Rubik is really tanky, so they end up spend too much time aiming for one hero. The cores of Team Saudi Arabia getting too deep, and Heyman down without spamming his wild access, which is the main damage of the team fight. I deserve this. So this is hard situation for Team Saudi Arabia. Picking a basis draw into a Rubik. Well, a really hard game. Dire's bottom tower is under attack. I think they won't be strong enough to get the high ground right now for Team Reaper. They might have to do some objective first, and that's what Team Saudi suspect, and they are in a ready position for. Dire's bottom tower is in danger. Nice one, nice catch, hey man. Using the primal roar on the support, and they get the kill. Is under attack. That goes another tower. Oh. That's the tormentor. If you can get that one, you can get the Aghanim shot for your support. In this case, it could potentially be Rubik or Phenomancer. You get Rubik shot. Rubik shot. Arcane Reservoir. Then you will get a telekinesis. Allow you to target yourself or ally on telekinesis throwing. Alright, cool. Take a look at this one. This could be Rubik shot. They're gonna do what it takes to make this tormentor. Saudi Arabia. And who get, in Rubik Aghanim shot allow you to target yourself or allies with telekinesis. Oh, interesting. It's gonna be even more fun. Oh, I mean, it's gonna be even more fun if you
use that agony shots on yourself and jump on the enemy or even use it on the life stealer. Great move by the Reaper. Now they want to do this one first. On the hunt for reinforced forces. We'll take that. Follow to the radiant. The prize is mine. All right. It's time to push, ladies and gentlemen. Reaper with everything ready. And also an agony charge on the Rubik. I think the only way for Team Saudi Arabia to come back in this game or win the next fight is to catch Team Reaper off guard. Maybe try to find a secret path out of the base. Go around with the smoke and aim for the backliner first, especially for Rubik. If you can't find Rubik in team fight, this is gonna be so hard. Radiant are Really, scanning for really hard. enemies. A-Boy is the main player in team fight with the supremacy aura and also the telekinesis phase ball as well. Radiant's courier has been slain in cold blood. Dire's top Korea tower has been is banned, under attack. killed. Take a look at the positioning of all the backliners of Team Reaper. Rubik far back. Like I mentioned earlier, you cannot fight Rubik in a team fight. This one would be a very hard fight. Need to jump in with the Chronosphere. Aim for the Rubik first. Now the front lines already got inside the base. The Tinker dropping quite low for the V-Sage. Even though he's a tanker, but he doesn't have enough HP to tank all the damage from Team Reaper. Jumping in, counterlation, fake Chronosphere. But yeah, that was a good play by the Faces War as well. I'm not sure what skill Rubik's got at the moment. Finally here we go with the rolling thunder. Faces War on the Chronosphere was stopped immediately by Unstable Cox and wastes a lot of faces over there and down. Right after the Chronosphere. Oh, with no buyback from all the cores of Team Saudi Arabia. They're gonna lose at least, and that's the Chronosphere from the Rubik. Dire's top barracks are under They're gonna lose at least one set of barracks, at least. What a tough game for Team Saudi Arabia. It all started at the drafting table. Here we go with the Duckruns on the beginning for Heyman. It's probably gonna be the last bit of fighting. Duckrum and auto stop early days. And it's so hard to take that keep us all down. Unstable Concoction sending in some soul exception and also the arrow. Oh no. Being forced to go back into the fountain from time to time for Saudi Arabia. They will still hang around inside the base. Toy in the front liner, chasing everyone, but he got kited as well. Harm the nation. No Chronosphere. Fastball is on killing spree, by the way. However, Tinker replied back immediately in the spotlight whirling day. Harm the nation once again. A little bit overcommit for Team Reaper. Oh my goodness, and Toy down. Keep in mind if it's just one set of rags, it could potentially be a throw from the Reaper side. Tinker, godlike, you can take this one down. You're gonna get out a lot of bounty gold. But however, it looks like White Cat moving in just in time to roll in front of saving his teammates around there.
swashbuckle everything. Tinker another kill. Man, look at his HP regeneration rate so high. Now his teammate instead who's stuck in the middle of Team Saudi Arabia. Scepter buying some time. Once he touched down, he used the swashbuckle. He's not gonna run away. Tinker is going to save himself watching his teammates die. And that is the fight. Whoa. At the end of the day, it's just one set racks. Anything could happen. And now the net worth are actually swing back to only 8k. I mean, when you are that far ahead and you take the barracks already, you're supposed to have at least 20k ahead. And then with the I would say unnecessary fighting, make things more exciting. Take a look at this one. Take a 2T. Uh-oh. This probably gonna be... Okay, jumping in. Whose Prolofia is that? Oh, it's getting free. Rubik gone. Now this one is going to be a good fight between Saudi Arabia. That's no interrupter, which is Rubik. So let's see if they can grab anything out of this team for another kill by Team Saudi Arabia on that point. Oh my lord, now they lost a hard carry, but it looks like the hard carries of Team Saudi Arabia being chased by 3 guys as well. Another time Delation comes in, and also the time walk. This is not looking good at all for Team Reaper. They got everything in their hands. And now they are giving it away to Team Saudi Arabia. And that's the graph. As you can see, it's coming back down to Saudi Arabia side. The Faces Void is getting stronger and stronger. And you don't underestimate the power of Faces Void. Now this is going to be a really heavy pressure on the shoulders of Rubik player, because his positioning is going to be the thing that determine who is going to win this game. If you got caught in a team fight like just now, no way you can win without a Rubik. All the arcane supremacies and all those stuff, or just, you know. And one thing that Alchemist could turn himself into a semi-carry now. Don't forget that he has the green with green right from the start, and also he's not bad when it comes to the fighting as well with chemical rage. This is something that Reaper need to consider. Hand of Midas just helps a lot on the Faceless Void to regain the networks and stuff. Radiant's bottom tower is under attack. I deserve this. Now, if Saudi Arabia want to win this one, they have no space for any more mistakes. They need to do it 100% perfect. Wow, what a hard game for both sides. Now 40 kills in total. Still, I mean, when you are so far behind like this game, I would say that this latest patch 7.3 the comeback mechanics is quite strong. Even though you were like 20k ahead, but you lost one big team fight, it could potentially drop to like 10k. No, the comeback mechanics, man. These becoming more and more predictable games. It is so fun and entertaining to watch. But for the players, I don't know. The prize is mine.
Ready. All right. And it's all come back to a silence once again. And this is what Team Saudi Arabia want. They need more time. And they got it. Side Reaper waiting for the next objective. Radiant's middle tower is under attack. Well, the time calculations of the Roshan is very important as well. You need to be able to calculate that with this level, with your items, how many seconds you could finish Roshan with. Because if Roshan at the middle of the fight run into a teleporter, then so close. Here we go with the nuts. Wild Axe, will that be enough? But that would be a little bit risky. Looks like Venomous trying to lure a lot of Saudi players into the area that they are comfortable to fight with. Yeah, that's the way. Regeneration! Oh. This is the daytime. And it's not looking good for Team Saudi Arabia. But, now Tiport is down and the Alchemist got caught. They just have to get up to the high ground. But going up to the high ground is risky, I know. Alright. Radiant, second Yata and Sokra. And an Aegis. Will that be enough to break the second barracks of the game? Is now active. Oh no. Alright. And they got it. This is very, very risky and interesting at the same time. Ella disappeared. Oh no! The Chronosphere, he missed the perfect timing of the time walk away from the Chronosphere. Definitely that Rubik got a Chronosphere in his pocket. Now everyone, another time walked in order to get feedback. Man, this is a little bit messed up for Saudi Arabia. The formation being destroyed. And keep in mind that Reaper holding on to an Aegis. Next point gonna be an Alchemist die at the wall. And the rest retreating back into the fountain. So definitely gonna be a second set of rank. Probably gonna be a game because they don't have a V-Sage for at least 45 seconds. Man, that was a crazy moment right there. Oh my goodness, now gonna be a jump in. Mad Frog in 3-handed. Still holding on to an Aegis. On back to Mad Frog. He will be back. Rubik. Looks like interrupting. With the time walk. Now the goes into the bowling day. In the front line, we have that Timbersaw. This could potentially be the last team fight. Now it's all down. Alchemist with no buyback. Alchemist. Do you even live? Oh, Primal Roar. But that would only prevent him from dying. It's just gone like the whirling day for Tigger. Man, that Timbersaw is out of control. 29-17 game score. Throne being attacked. Half HP already. Where's the last Chronosphere? Man, this is
what a game by both sides and what a game a crazy game it is, you know. It's swinging back and forth from Reaper side, almost go to the Saudi Arabia side, but that decisive battle in the last one, it was such a great performance by the support players of Team Reaper. You know, they doing the game good all along since the laning phase. They have like 5k network advantage within like 10 minutes. And then they were a little bit shaky in the mid to late game for Team Reaper. Well, we gotta give the credit to Team Saudi Arabia too, because what they did during the mid game until the late game, it's I would say 95% correct. Only 5% mistake that made in the last decisive battle that cost them the game. Well, great job on the great attempt to coming back into the game. But the series is not over yet. We still have one more game to be played in the best of 2 match. So we're gonna take a break for a few minutes, back to the stage, and we'll be continue for game number 2. Shoutcaster ขอบคุณนะคะ Shoutcaster ของเราค่ะน้องแชมป์ไซคลอปนะคะกับ1เกมที่ดุเดือดจบไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะและแน่นอนนะคะเก็บชัยชนะไปได้นะคะสำหรับทีมจากตัวแทนประเทศไทยค่ะ Leaper นะคะเก็บชัยชนะเหนือเกมนะคะแน่นอนว่า Dota 2 ค่ะความเข้มข้นของเกมการแข่งขันที่สนุกสนานถ้าเกิดว่าใครชอบเกมการแข่งขันประเภทแอคชั่นนะคะที่มีผู้เล่นหลากหลายนะคะมีฮีโร่นะคะแล้วก็มีตัวละครที่มีกลยุทธ์มีชั้นเชิงค่ะ Dota 2 ค่ะเป็นอีก1เกมที่คุณจะหลงรักนะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นเกมแอคชั่นแบบผู้เล่นหลายคนนะคะใครที่เล่นคนเดียวเหงาๆนะคะต้องอยู่รวมกันหลายๆคน Dota 2 เป็นอีก1ทางเลือกนะคะซึ่งจะมีกลยุทธ์ชั้นเชิงใหม่ๆให้ค้นพบเสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นเหล่านักเวทจอมอุบายค่ะอสูรกายจอมอันธพาลหรือว่าจะมีกลุ่มอันธพาลเจ้าเล่ห์และฮีโร่ของ Dota 2 นั้นนะคะก็มีขนาดใหญ่โตมโหฬารแล้วก็พลังไร้ขีดจำกัดแล้วก็ยังมีสกิลต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะคะและแน่นอนว่าเรายังคงต้องติดตามกันต่อสำหรับ Dota 2 ค่ะสนุกสนานเข้มข้นอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันระหว่างทีมไทย B นะคะสโมสร Reaper ตัวแทนจากประเทศไทยค่ะและจากซาอุดิอาระเบียทีม B ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ขนผู้เล่นที่ตั้งอกตั้งใจนะคะข้ามฟ้าบินมานะคะเพื่อร่วมในการแข่งขันนะคะ Esports Saudi Thai Invitational Friendly Match ในวันนี้ค่ะเรายังคงอยู่กับบรรยากาศในการแข่งขันที่นี่นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะพัทยาชลบุรีเป็นวันที่2ของการแข่งขันค่ะและเดี๋ยวเมื่อจบ Dota 2 ค่ะใครที่ชื่นชอบนะคะสำหรับเกมการแข่งขัน ROV ค่ะแน่นอนนะคะก็เป็นอีก1เกมที่คนหลงรักแล้วก็เล่นกันมากๆเลยนะคะก็จะมีการแข่งขันพัทยา ROV Championship เกม Arena of Valor นะคะซึ่งสำหรับการแข่งขันในรายการนี้ก็จะชิงเงินรางวัลรวมนะคะกว่า 10,000 บาทเลยทีเดียวค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็อยู่กับบรรยากาศของการชมการแข่งขันกันที่นี่และแน่นอนสำหรับใครที่อยู่ไม่ไกลจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาชลบุรีนะคะเชิญมาชมกันสดๆได้ที่นี่นะคะกับลานคอนเวนชั่นชั้น1นะคะสามารถที่จะมาชมมาดูนะคะแล้วก็มาเชียร์นักกีฬานะคะตัวแทนจากซาอุดิอาระเบียและตัวแทนทีมชาติไทยได้ด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเกมการแข่งขันจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก40 กว่าองศาในคอนเวนชั่นของเรานะคะในเซ็นทรัลแห่งนี้ก็เดือดไม่แพ้กันงั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันก่อนค่ะว่าใครจะมีผลการแข่งขันกันเป็นอย่างไรต่อไปค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันเลย
ตเคลียร์คลิปอยู่มาไปก่อนครับแนวหลังว่าไงครับได้ไหมเนี่ยฮะกระไรเรื่องราวของมิตรภาพมีติดคู่กันนะบางคนไม่เคยได้สัมผัสวันนี้มันมีอยู่จริงชีวิตจริงเปรียบโลกเสมือนจริงในเกมบางทีมันดีกว่าความเสียสละไม่ต้องเสียอะไรไปจริงความเลวร้ายไม่เกิดขึ้นจริงบางทีก็เจ็บจริงเหมือนมีบางอย่างโคจรเรามาให้พบกันบนเส้นทางนี้มิตรภาพคู่กันนั้นบางคนไม่เคยเห็นมิตรภาพเกิดขึ้นได้มากกว่าชีวิตจริงมิ
ไม่มีงานทำบางคนได้เก็บมาได้ตังค์เยอะแยะไปมีเสียสละไม่ต้องเสียอะไรไปจริงความเลวร้ายไม่เกิดขึ้นจริงบางทีก็เจ็บจริงเหมือนมีบางอย่างโคจรลงมาให้พบกันบนเส้นทางนี้มิติภาพคุณคนนั้นบางคนไม่เคยเห็นเกิดขึ้นได้มากกว่าชีวิตจริงความจริงที่บางคนยังซ่อนเร้นชีวิตก็เปรียบเหมือนเกมคู่คนนั้นบางคนไม่เคยเห็นเกิดขึ้นได้มากกว่าชีวิตจริงความจริงที่บางคนยังซ่อนเร้นชีวิตก็เปรียบเหมือนเกม คู่คนนั้นบางคนไม่เคยเห็นเกิดขึ้นได้มากกว่าชีวิตจริงความจริงที่บางคนยังซ่อนเร้นชีวิตก็เปรียบเหมือนเกมคู่คนนั้นบางคนไม่เคยเห็นเกิดขึ้นได้มากกว่าชีวิตจริงความจริงที่บางคนยังซ่อนเร้นชีวิตก็เปรียบเหมือนเกมชีวิตก็เปรียบเหมือนเกมชีวิตก็เปรียบเหมือน อย่ากลัวความพ่ายแพ้อย่าเสียใจ เมื่อคุณปราชัย ไม่ได้ดังใจคิดไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรที่มันต้องเสียก็ชีวิตมันมีแต่ได้ ให้ลองคิดดู ให้เราเรียนรู้จากความบอบช้ำให้เราจดจำมากกว่าตอนเรามีความสุขต่อให้พ่ายแพ้ทั้งเกมพ่ายแพ้ทั้งใจ รักษามันไว้ มันคือประสบการณ์โอ้ No, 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 no. อย่ากลัวความผิดหวังอย่าร้องไห้ปล่อยใจให้สบาย ไม่ต้องใจร้อน ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรที่มันต้องสู้ถ้าชีวิตมันยังไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นกันไป ให้เราเรียนรู้จากความบอบช้ำให้เราจดจำมากกว่าตอนเรามีความสุขต่อให้พ่ายแพ้ทั้งเกมพ่ายแพ้ทั้งใจ รักษามันไว้ มันคือประสบการณ์ให้เราเรียนรู้จากความบอบช้ำให้เราจดจำมากกว่าตอนเรามีความสุขต่อให้พ่ายแพ้ทั้งเกมพ่ายแพ้ทั้งใจ รักษามันไว้ มันคือประสบการณ์
แค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอแต่ความจริงมันดูร้ายคือเธอนั้นมีเขาฉันขอแบกรับความโหดร้ายนั้นเธอส่งกับเขาขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอไม่เคยคิดจะมีใจแต่ยังมองมันเหมือนยิ่งไกลเพ้อใจไปให้เธอเป้าหมายของเราในต่างกันเธอกับเขาสู้รำจะเปรียบกับฉันแค่อยู่ใต้เงาของเธอบนเส้นทางที่แสนโหดร้ายและทรมานฉันนี่อยากจะแบกรับความเจ็บปวดนั้นไว้เองเพียงแค่อยากให้เธอได้ผ่านวันเวลาที่หนักหน่วงต่อจากนี้ไปขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอแต่ความจริงนั้นดูร้ายคือเธอนั้นมีเขาฉันขอแบกรับความโหดร้ายนั้นเธอส่งกับเขาขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอมันเป็นเรื่องราวความรักของคนคนหนึ่งเก็บเอาไว้ในใจก็อยากให้เขาทั้งสองปรองดองความรักเลยมีฉันสร้างใหญ่ถ้าเปรียบกับเกมก็คงแอบรักคนในกิวทำดีทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นแฟนแต่เขามีส่วนร่วมได้ก็อยากได้ใจของเธอจริงๆนะแต่เธอก็ไม่มองเธอไม่ลองมาจับจองเป็นเจ้าของเกี่ยวอะไรวะมันเป็นเรื่องราวที่มาของการแอบรักจากคนไม่โชคดีก็ดูเธอรักกับเขานั้นไม่เป็นไรก็ขอให้โชคดีขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอแต่ความจริงนั้นดูร้ายคือเธอนั้นมีเขาฉันขอแบกรับความโหดร้ายนั้นเธอส่งกับเขาขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอแต่ความจริงอันดูร้ายคือเธอนั้นมีเขาฉันขอแบกรับความโหดร้ายนั้นเธอส่งกับเขาขอแค่ได้มีฉันในเรื่องราวของพวกเธอ
งานสาวคนอื่นบ้างจะทำได้ไหมเนี่ย yeah มาเคลียร์เอาให้เคลียร์ไม่รู้ว่าโตเป็นยังไงติดอะไรอยู่ในใจคิดอะไรก็พูดออกไปภายในวันนี้แล้วเราไม่เคลียร์ yeah ก็รู้ว่าเรื่องที่ทำมันไม่ง่ายแต่ นี่ครับมีอิลูมิเนตเคลียร์คลิปอยู่ในมาร์คไว้ก่อนครับแนวหลังว่าไงครับได้ไหมเนี่ยฮะกระไรAll right, welcome back, ladies and gentlemen, to Esports Saudi Thai Invitational Friendly Match. This is the match between Team Saudi Esports versus Team Reaper, Thailand representative in the best of 2 series. And you are here with me, Cyclops, in the beginning of game number 2. It was such a great performance from both teams in game number 1, ended up with the victories of Team Reaper from Thailand. But, you know, the Saudi Esports team just played so well, especially in the mid to late game. It was just a small mistake in the decisive battle, last one, that cost them the game. So I would say that one of the decisive key of winning the game is at the draft. So right now the draft is ready. Let's go into the drafting phase. All right, okay. 10 seconds. First pick Rubik from 5 seconds Reaper remaining. once again. Okay. Oh dear. Radiant's turn to pick. Oh, interesting. Primal Beast. Okay. I didn't expect to see a Primal Beast in this series, but I'm so happy to see it. You know. 10 seconds remain. Onslaught, 5 seconds remain. Trample. So picking a Primal Beast, it could potentially be a position 4 support, or you can just go for 4 as the position 3, because Onslaught and it's another good initiation skills. Mirana still on the Saudi Arabia side. Dyer's turn to battle. Ember Oh, Spirit. this time we're gonna deal with the Ember Spirit. This would be the Ember Spirit by Tigger. In the previous game, Tigger played the Timbersaw. It was such a great game, you know. Having such a great lane against the Beastmaster. This is going to be the battle between Heyman and Tigger once again. Let's see how Heyman gonna react with the Ember Spirit pick. 10 seconds. 5 seconds. Doom has been banned first.
Actually, Doom was another good hero to deal with the Ember Spirit, but it's gone. Radiant's turn to ban. Monkey King gone. Ban pick is quite fast this time around. Slark, Riki. Still got a room for another Beastmaster game for Saudi Arabia if they want to pick it. And just move that Primal Beast to play as position 4. I think not a bad idea, I would say. But it all comes down to how are you going to shut down the mid heroes of Team Reaper, because in the previous game in this match, it was so obvious that Reaper rely on Tigger or their mid heroes a lot. I mean, if their mid lane going well, I can guarantee you that the side lanes of Saudi Arabia are gonna have a rough time in around 8 to 9 minutes. So they're gonna figure it out how to shut down or slow down the Ember Spirit in this one. Spending so much time this pick, I'm sorry, this ban for Saudi Arabia. I bet there is so many things on their mind right now. If that is one thing that I want to see from Team Saudi Arabia is just to be themselves. You know, just play what they prepared to play and maintain the aggressive play style. Seconds. 5 seconds remain. Running out of time already. Saudi tie. One last minute. I don't like this kind of situations because I do believe that Saudi going to need more time, especially in the last 2 picks. And now they are spending a lot of time here. 35 seconds in. But I do understand them because the first 2 picks of Team Reaper are really, really powerful. Ember Spirit is another main hero in the ESL Berlin at the moment. And it's tiny. Not an interesting hero. They're gonna use that tiny to deal with the Ember Spirit mid. And the Beastmaster for Reaper themselves. Ooh. What an interesting draft from both sides. Beastmaster picking it with a Keeper of Light. Crazy. This is Keeper of Light is actually like a Southeast Asian signature heroes. It was so popular amongst in C server, and the C team still using it commonly. Keeper the Light. It is Dire's Light with a Lycan. Interesting game it is. Seconds remain. 5 seconds remain. Oh. Radiant's turn to And it's a Morphling. Always the Morphling in the last phase of ban.
we take a look at the first 4 heroes of Team Saudi Arabia, Tiny, Lycan, Mirana, and Promo Beast, I would say that it's a bit too, it's kind of hard to play, if you ask me. I mean, these kind of heroes are gonna need a lot of aims, like Mirana, a Primal Beast, and what I'm about to say is, I actually want to say is, they don't have a reliable stunners. 5 seconds. It's all targeted on the area. Powerize. Naga Siren has been banned out. I kinda like the Reaper hero slightly more, but I want to see the last heroes of Team Saudi Arabia first. It is They're gonna get the last pick, just like the previous game. Last hero has been banned. It was the Phantom Assassin. Another popular heroes in 7.33B patch. It was popular back then in 7.32D as well, but 10 seconds. but the coming of the latest patch and the mobility that she has, it's just perfect match. Dire must choose. It's the life stealer ban. This one gonna be a hard carry, predicted by Team Saudi Arabia. Hard carry, anything that 10 could deal seconds remain. with a fast-paced game. 5 seconds. PL, is it in the poll? Yeah, I think PL is actually not bad. Slark is still there. Oh, Slark has been banned. Oh, it's a Bloodseeker. Alright, that's kind of cool. Bloodseeker has been banned in the first game of the series. Kind of happy to get to see it in the second game. Now, Saudi Arabia. This is a direct counter to their hero, Lycan. The Rupture is going to... I'm not saying that Bloodseeker could easily kill that Lycan, but it's just going to limit his mobility a lot. And mobility is everything for Lycan. So how are they gonna react to that? It's a Marcy. Oh. What a game. Oh, seems like it's gonna be, oh my goodness, this is gonna be Primal Beast mid by Heyman. Okay, okay. Nas will be playing Lycan as the off lane, and it seems like gonna be a tiny post one, if I'm not wrong, by P1. Marcy will be played as position 4. No, maybe 4 or 5. Yeah, Matt Frog on Mirana. Toy hard carry Bloodseeker. 5 seconds. PNP on Keeper the Light. White Cat. Beastmaster. Gondry on Rubik. And Tigger on the Ember Spirit.
ladies and gentlemen, are you ready for game number 2? Saudi Arabia versus Reaper. This is a best of 2 match. And the current score is Reaper 1 and Saudi Arabia. So no space for mistake for Team Saudi Arabia. They're gonna win it back to tie the series. Keep in mind that this is a friendly match. And hold hands with me? So anything could happen. We might get to see some experiments from both sides. Which is I love. Thirty seconds and Okay, boy. counting. Oh, the Spirit Wolf. Radiant versus Dire. It all comes down to Seems to this. be 2 runes for 2 teams. Yeah, start the game quite passive, this one. Unlike last game that they'd be like, oh, it's a bloodbath right from the start. Hey, man. Hey, this is interesting. It looks like they are switching position as well. Heyman is going to play Primal Feast as an off lane. Meanwhile, they're gonna have Nas playing mid with a Lycan against the Ember Spirit. At the bottom lane, we have P1 as Marcy hard carry. And the Mirana. That's a lot of interesting decision making. Picker playing the Ember Spirit against Lycan. I think I do expect that the Lycan is slightly better than the Ember Spirit when it comes to the harassing with the Spirit Wolf and last hitting. But what I interested the most is at the bottom lane is P1 Marcy and the Mirana. They got a kill potential, but hey, on top, hey man, that's look good. The SP is very low on Panko at the moment. Keep in mind that 7.33B, they have limited the amount of Panko that you can buy. Oh, a trample on that point. And the movement speed is not there yet. Especially when you gotta deal with the heroes with a fast movement speed like Blood Seeker. So, White Cat. No mana. Okay. Alright. No DC. The game continues. Wild Axis by White Axe. And people saying that the Wild Axis with the less mana is actually one of the most broken. Oh, the first time the commitment into the fight for P1. This goes catapults and that's an assist for P1 and that's not a good trade at all. I mean the loss of hard carry. But the support gets the kill, right? Now let's take a look at the man fight. Come all they got and it's a double kill for Mad Frog. A great start for the support, but they lost the core. Alright, that was a great initiation by P1 just now. Disposed in. No.
another one. P1 playing super aggressive in this lane. Middle lane is still a passive lane between the two. I do believe that the mid laner is going to leave the lane around like level 9, so that probably around like 10 or 12 minutes. It will be just like that. We should focus on the side lane, both top and bomb. They will be doing such a great job, you know. Taking the damage for Heyman. Carry Primal Beast. And setting up the Watcher there. Nice rebound once again by Marty. This time around, he pulls it back. Will they have the damage? The Sacred Arrow is not gonna hit. Okay, it looks like this is gonna be a carry Mirana or something. Nope. But to be honest, P1 playing position 1 Marcy, but he plays so aggressive, just like he becoming a position 4 himself. Always a stomp on the target. It's kind of Killing spree. White cat down the bottom lane. That was a great one. I do believe that's another assist by P1. Crazy one. Kind of like the way that they run the bottom lane here. Leading on the last hit is Lycan in the middle lanes. Looks like their assumption is right. Nah, doing better than Ember Spirit in terms of last hit and denies. More denies, like 13 denies, while Ember Spirit only has. Oh, Ember Spirit now getting ganked like 3-man. Throw him down into the river, almost get a body block. He doesn't have the fire. Oh, he has the fire remnant. That was not a good gank by Team Saudi. A great reaction time by the supporters of Team Reaper, showing up in the middle lane and to save the core. On top lane, Primal Beast solo kill on that toy. Bottom lane, that's a big fight going on once again, 2 for 2. Mirana, keep on attacking. Oh, Toy dying solo on top. That is a big kill by the Primal Beast. Top tower is under attack. He didn't even use a power rise. He just, you know, like onslaught and a trample. I bet that Toy has a very low HP when he died. Now this is gonna be a great start for Heyman. Net worth at the moment led by the Ember Spirit. Marcy, position 1 of Team Saudi Arabia is at 4th net worth, so I think he might have to speed up. On top, Trample about to do an onslaught, but he was stopped by the telekinesis. Oh, power rise, not enough damage to take that toy down. Mad Frog, get rid of White Cat on the bottom lane, and another kill on the bottom lane by Marcy. Seems like doing such a great job, but I think on top is 50-50. I can almost finish the target in the bush. Dire structures are fortified.
Fighting happenings everywhere. Style of here is changed. Oh, power rise! Another power rise! So DDA illuminate fire remnant here and there. Ticker to kill that devil. That's a good kill by Ticker. Dire should look to their top tower. Look like not just wanna get his army, cut the creeps and take the top tier 1 tower as soon as possible in order to open more space for Heyman to go back to the lanes and farm safely. Bottom lane is P1 free farming for a while. He's now level 7 and got such a great item. He's on the way to the item. You can say, oh, okay. Like Kinesis on top. Not a gang on that. Man, that's not doing good as well for Team Saudi Arabia because this is the operation time of Emperor Spirit PvP here and there. And if he keeps getting experience, this is gonna be hard in the mid game and late game. Oh, onslaught in, crumbles everything. Does he have the power rise? Yes, he has. Diving in, a great dive by Team Saudi Arabia. Fine crater. On top, level 7 Heyman. Power rise, waiting for the follow up, but where is the follow up? Nope. One good thing about this power rise is the cooldown is very short. Dire should look to their bottom. Only around 35-second cooldown. Ooh. Looks like Saudi Arabia playing it all over the place. Rushing the game up. Avalon, can he do something to the Emperor Spirit? Flame Guard, keep him alive, keep him safe. Follow up with the Illuminate. Ooh. The damage from Tika 2T. Oh, onslaught into the Ember Spirit. Searing Chain, Fire Remnant. Those creatures. Walking the high ground like that, the low HP, playing it very risky for Devil. But will that work it? He stays the Fire Remnant away from the front right. Tika 2T is still there. Oh man, this is not doing good at all for Team Saudi Arabia. They get some kills back, but they lost the main hero. Illuminate from a long range. All the free hit, free damage from Team Reaper. Tika 2T suddenly goes down. They spend a lot of resources on Tika 2T. So close. Illuminate. Radiant should look to their bottom tower. It's 10 for 10 game score. This seems to be a really exciting last game at the base of the series. One thing I like about the Keeper of the Light is he can farm very fast, of course, with the oh, okay. Rival roll. Nice setting up on the P1. P1 did enjoy the fight just now, so I bet he has a really big pool of items. Power Rise, nice one by Heyman and Onslaught. Great job. Not only saving his teammates, he also made the kill, but he might have to sacrifice his life for that. Slide of fist. Still considered a very good one. Oh, man, wrong. I think he died because he got ruptured just now. The camera won't capture it. But when you put a rupture on the piranha, then there's nothing much you could do. They might go in, they want to dive inside. Long range searing chains is connected, but they don't want to do anything more. A little bit too deep into the mid-tier tower, waiting for the creep wave first. Slide of fist. Avalon. Missed the sacred arrow, jumping into the starfall. Crazy team fight about to happen. But it looks like Tika 2T decided not to go. Here we go with the Jeff Tipster. Like and try an angle to go in, but he was stopped by the searing chain.
Ember Spirit is going to be the key who stop that Lycan from just moving forward and also the rupture from the Bloodseeker as well. Avalanche and a toss, Rubik, one hit only, but he pops the making one. He might turn things from bad to good. His teammate is dropping down into the triangle as well with a primal roar. Are they? Mad Rock cannot find anyone around there. Killing spree for that toy. Double kill. Oh man, White Cat fighting at the backliner. Fighting is all over the place. There is little hope for Radiant's middle tower. 11-15 change score. What a close game it is. We still don't know who's gonna come out of this bloodbath alive. But if you take a look at the heroes and go to the late game, I would still prefer Team Reaper. So I don't know, I think Saudi Arabia might have to speed up that game a bit. Or maybe trying to do some objective more instead of dancing in the Reaper song. Speedy rune of haste. All right. Oh, looks like Smoke broke and Mad Rock got caught. Ember Spirit, surprisingly, his level is kind of stopped. He's still level 10. I mean, considering it's such a great early game, it should be around like 12 or 11 by now. But he's still 10. Hits a 10, but a bit slow. Alright, here we go. A power rise. Doing up. Ooh, primal roar in order to react. White Cat. It seems like Heyman is quite tanky though. Avalanche and the Sword coming in just in time on stop before he goes down. Where is it? A rupture. Just get rid of Mad Rock. See how they pack as a group of 5 for Reaper. That's the reason why they win in this team fight. I still didn't see Marcy online much in a team fight because that is the tactic of Team Saudi that want to maximize the item first before the team fight, but the situation is not going well. Reaper grouping up as 5. I mean, what they have to sacrifice is they're gonna have a slower level than Saudi Arabia, but it's just 1 minute at the moment. Here we go with the wild axe now. Hey man, another initiation great by him. And a power rise, bam, and he's keeping the light gone. Next one could be CX. The fight's going on nearby the mid-field tower. Clay, Duke here and there. White Cat get rid of the Devil as well. But Heyman is still standing there in the middle, being the backbone of Team Saudi Arabia. Oh, man, look at that, the kicker, oh my goodness. What a play by Kicker. He's here, he's there, he's everywhere for Kicker. And now he was, oh my. Well, we managed to kill the ninja Kicker. But can we see the fight recap just now? Yeah, it was such a great fight for Reaper. Oh wow, a crazy fight. The game is going to get crazier and crazier. I really enjoy the way that Heyman playing the Primal Beast in this game. So many great initiations came from him. And now he goes in again with the Grand and Golden under the control of the Lycan with the help of the Overlord. And now they get White Cats. They need to speed up the game for Team Saudi Arabia. No choice left for them. Their heroes will be eventually meeting the limits. But look at that, the way the Kicker played, he was like, he was so pumped up. He's so high. Crazy game by the Ember Spirit.
once again. All right. I think the key heroes of Team Saudi Arabia right now is the Marcy. She's about to online soon. Oof. Marcy killed 2, died 4. And definitely gonna need more items before joining the team fight. But it's a long way to go. I think. Let's take a look at the Ember Spirit item. I mean, one thing about the Ember Spirit is he's the hero that's scaling very fast with all that Ember, the fire remnants and stuff. And look at that, that is enough damage to, continue into like minute 20 or even 25 for the Ember Spirit. And now to the top again, defending on top. Rod of ATOS on the Ember Spirit. Alright, this is interesting. Now Maelstrom, Rod of ATOS, a Faithful. Take it to back to the bomb lane, it seems. Radiant's bottom tower is in danger. Alright, something big gonna happen here for sure. Saudi need to defend this bottom tier 2 tower. Now they're getting charged inside of the side lanes. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is under about to attack. drop, having the Beastmaster in the team. On the hunt for Radiant. So good when it comes to the pushing. A lot of summons decided to go in. Is he? Think the Searing Chain stuff. That Hangman first, follow up with the Primal Roar. If they lost Primal Beast, that would be hard for them because Primal Beast is the tanker, initiator, and the heart of the team fight. Radiant's bottom tower is no more. That's a good decision making by Saudi Arabia. They decided not to commit for the defense on the bomb tier 2. Fall it back inside the base because if they charge out just now, that would be a tragedy. Radiant's top tower is under attack. Got everything under control for Reaper, but it's only 7k ahead, and we all know how strong is the comeback mechanics of 7.33B. So it's still 50-50 in my opinion. Under attack. Radiant's middle tower is under attack. In the middle lane, what's going on? All right. Man, this is gonna be a very crucial fight. Okay, left there. Primal Roar. They see the 4. They go for Lycan, and he gets slashed down by the Ember Spirit. Not looking good for Team Saudi Arabia. They are behind in terms of the items, and the item gap is getting bigger and bigger. Reaper is down. Oh, Bounty in. Marcy with the BKB for the first fight in the game. Let's go for Marcy. This horse rebound everything. This is a critical blow for Team Saudi Arabia. This is the moment that they are waiting for. But however, Fire Remnant in, the fireman arrived in the scene with all the damage in the world. With the BKB, they dive inside and they slash down with the slide top fist. 16 and 30 game score. Seems to be a great fight when at the start, but they can't stand the power of the fire. You know, like 10,000 years ago, we humans discovered the fire. Now it has been used.
right, that is the items and level update. Take a look by Radiant's middle yourself. tower is under attack. Seems to be a really good items and also the levels of Team Reaper. The highest level is 17 on Pikachu team. Radiant's top tower has fallen. And got it on top. Okay, ahead Team Reaper. Radiant's top tower is under attack. Alright, it's time for the quarter. Hello? Hello? Radiant's top tower is under attack. Dire are scanning for enemies. Hello, test. Okay. Alright, back to the game, ladies and gentlemen. 16 to 30 score. Radiant's top tower has fallen. Oh, man, look at all the items. Gleipnir on the Ember Spirits. So many lockdowns coming from one guy. BKB is a must. I mean, as many as possible for Team Saudi Arabia. Dire's bottom tower is under attack. Take us. Oh no! And that being figured out by Team Reaper. Now it's gonna be a big fight right at the Roshan on the top left of the map. Who's gonna go down first? The power rise in order to stop the main damage dealer, but they cannot stop forever. Fire Remnant team for the Ember Spirit. Once the Fireman touches the ground, it's disaster. For Team Saudi Arabia, it's a team wipe for the first time in this game, and the extra reward is going to be the Aegis for Team Reaper. And that is the fight we have. But his Serious. fate will Just now, always the be main reason to rise is again. all about the difference between items and levels. They did a great job in the fight. It's just that the items and levels are not there, so they cannot have enough damage to take down Reaper players like in time before the Fire Remnant just comes in. They need to be faster, but the damage output are not there yet. They got everything under control for Reaper with 21k advantage and Aegis. This is perfect time to try knock on Saudi Arabia door for the first time on the high ground. Radiant's middle tower is under attack. Oh, a Raptor on the main player as well, and that's not good. Fortified. Here we go with the 45 already being used. Nice time to go up. They're gonna defend this one 4v5. With an Aegis, this is gonna be like 4v6. Ember Spirit, oh no, got caught outside and powerized copy paste from Heyman. That's another asset. Definitely gonna be the first set rack here for Team Reaper. Without any resist from Saudi Arabia. This fall, They would love to, but they cannot. middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Time to go up on the high ground. Diving in a little bit too deep, and they have the Aegis in hand. A Raptor Dire's bottom tower on is the under attack. time to go into the paintball, the Avalanche and Hawk. Second set of rack, definitely. Another glyph comes out. Fortified.
here. Mirana was stopped by the left hand and ran over by the Ember Spirit. This is probably going to be the last fight. He got Power Eye, so he tried to use onslaught. Power Eye stopped the damage dealer, but here he doesn't have any follow-up damage, so that's all. But hey, Marcy jumping in and getting rid of White Cat is probably going to be the big turnaround for Team Saudi Arabia. Heyman down, but he already done his job. A great fight by Team Saudi Arabia. Just when we thought that all hopes are gone for Saudi, they're pushing outside of the base. They try their best, but just cannot stand the power of the Ember Spirit. That was a great fight, to be honest. Great last fight by Team Saudi Arabia, but just like I said, the Ember Spirit power is just too much. Saudi getting overrun by him almost single-handedly. And also the damage output from the Bloodseeker with all those attack speeds are just ridiculous as well. Letney going in, strike on Heyman. He's tanking all the damage, he's doing the best he could, and now he's onslaught away. Right in front of the mountain, another big fight happening. Interesting, this one. Alright, now it's becoming the fight of the core. It's going to be a 3v3 tiny with the buyback though. But I do believe that that is a mega freeze done for it. And they take down the Ember Spirits, everything on the lockdowns in the world. Slide of this, running out of mana already. He's still walking around. A primal war just in time in order to save. Avalon, oh no, man, that's too much damage. One can only marvel at the spectacle. And they ran out of the buyback. 20 to 50 game score. It's a matter of time now. Phase of 2 series about to end. But not there yet. Lycan, let's fight to the very last bit of the battle. Oh, look at the man, he's just like he's holding on to the machine gun for the Bloodseeker. The attack speed are just too much. And he's just finished done as well. Forever standing still. Lycan walking away, actually running, but you can't run away from the very high movement speed like that. A trample, and it's a GG call. River secure the series. Friendly match for 2-0. Wow, what a series we have here. Great play by both sides from Saudi Arabia have shown a really decent fight against one of the top teams in Thailand, Reaper. And what a performance by the Ember Spirits at the last game of the series. Wow, just wow. The quality of the match is just top notch. This is, well, as a commentator, I couldn't ask for more. The crazy, we have like 70 kills in the last game of the series. That show how exciting it is. And that's it, guys. This is the entertainment of Dota 2 games in 7.33B patch. Wow, what a crazy one. And shout out to Saudi Arabian Esports team and also Reaper, the Thailand representative as well, for making us really entertained. Thank you so much. And guys, keep in mind that tomorrow we're gonna have a really big match of Dota 2. It's gonna be between team Saudi Arabia Esports versus team Udon Vetsuwan or UDV, the top team in Thailand, in a best of 3, where there are, oh wow, so such a big prize pool money on the line. So feel free and please stay tuned for the match tomorrow. For today, that's it said for the Dota 2 match. Next one is going to be ROV. Great match and a great commentator like Wincy gonna be here and entertain you guys with all the hype that he has. So I can't wait to see his performance as well.
Thank you so much, everyone, for tuning in today. My name is Cyclops, and see you guys tomorrow. Same place, pretty much the same time. สวัสดีครับ ยอมรับถ้าคุณทำได้